Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke ngalih hari tu. Nyadi ulih metu ngenatai ke empat iti cherita dalam sehari tu. Nya diarap ke pegila kitai bisi hari beketu baru ngambi ke ulih beperindang ngena empat cherita ga. Nyadi au pulai ngagai cherita kitai peninga. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke sepuluh. Nyadi tusun ke semilan cherita tu leka ka aku nangka Dungun enggau Beriak iya ke ka ngiga Buli enggau Mikai ke ngabas panjuk meda lama nadai pulai. Seduai nya ka ngiga kin kenu ko. Nyadi dua iko nya pan nadai ga mulai kediri. Nyau kira bisi seminggu dua iko nya ke udah nitih ke Mikai enggau Buli. Dia meh bala sida. Jeba kenu ko sida muluk serumah nya jeba enti lalu nanya bini dungun nanya bini dungun enggau bini beriak. Apu lama amat unggal dungun enggau beriak ke nitih ke buli enggau mikai ngabah panjuk kin. Nama pengawa ngelama nya? Nyau seminggu tu nama lalu begiga sida nya pia. Pia deh ko. Jeba nanya Sebai enggau Sari. Au nama bini dua iko nya Sebai, bini Dungun Sebai, bini Beriak Sari. Kenu ko. Ess. Nya meh gila orang tuai baka nya. Kitai enti nembiak ngai pulai kitai mai pulai. Nya nyau seminggu. Anggan nya ka ngambih ke jelu din. Kapa ku kiruh ke nya. Tak enda pulai. Enda ingat ke pengawa ke derumah baka nya. Nyu baka anak mit rindu manjuk baka nya aja. Nya kumbai tau idup ari panjuk aja kitai. Pia deh ko Sebai enggau Sari tadi nyaut tudah jeba ke nanya. Amat ga laki seduai nya. Tak enda nemu mulai kediri. Bala ke nembiak enggai pulai ni bok kira enti sida nya ke rindu da kampung kitai ke tuai ga ngemai pulai. Pia deh ko. Jeba, nyadi ninga baka nya kenu ko cherita sida serumah nya. Bisi meh ke nemu dua iko nya ke kin nurun suba nemu tang dua iko ke enda bedau pulai ngelama nya bisi empai nemu ke dua kumbai udah datai. Tang Jeba tu nanya ngapa meda ke nadai meda. Nya amat nadai pulai meh nya kenu ko. Nyadi Nyau meda baka nya kenu ko cherita dia meh sida serumah nyau betanya nai amat neh amat empai pulai dui ko ku meh udah datai ngelama tu angka nya sigi enda pansut pia deh ko bala sida suntik sida sandai kenu ko nyaut besaut enggau bala sida jeba enggau bini Dungun enggau beriak tadi kenu ko. Eh enda meh nya orang enggai enggai pulai awak kapa enda malam di kampung din. Pia deh ko bini seduai iya ke. Nya nyup jaku pedih ati. Pedih ati nya laban ngereja utai nyu seduai aja di rumah baka nya. Dua iko nya ga enda mulai kediri. Nya utai ke pedih ati jampat enda ga pedih ati. Uji tau bepadah ngagai orang kitai. Nya meh gaya kitai lalu ka pedih-pedih ati ngapa. Enda nemu utai ke nyadi kitai. Nya nama deh meda baka nya tuai rumah muluk lalu bejako kenu ko. Nyadi anang guai munyi nya jako. Tak lain asai ati aku tu pia ko tuai rumah muluk. Nyau asai ati aku ke kitai enti ingat kitai ba rumah asal kitai suba iya ke dalah ke musuh. Tak asai nya ati ku tu nyau ketap ketap nyau kesal belama. Pia ko turun muluk enda nyamai. Deh pelaba ka aku angka tak lain utai tu. Nyadi anang kitai bangat ngelak ka tu kelalu lama. Manah kitai serumah tu tak ngabas ngagai endur sida ke ngetan panjuk. Kitai ke nemu kampung endur sida ngetan panjuk. Pia deh ko Mulok. Tang anang guai bebai ke orang bukai meh. Kitai tu aja. Nyadi enti tak bisi lain utai dipeda kitai baru kitai nikal bepadah enggau orang bukai laban kitai enda nemu angka seduai tu mati laban jelu laban antu nyadi kitai ngemai bangkai iya pulai ka enti nya mati. Tang enti tu laban munsuh kitai enda ulih enda nikal jampat. Bepadah ngagai bala kitai ke semak tu lebih agi bala ba rumah jumput nya kasau nya sigi temu kitai pama enti iya munsuh. Pia deh ko seduai iya bakih iya umpau. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita au bisi bisi bakih ke nama umpau ga kasau tu. Nyadi aku ti ingat ke tu laban nyu tebacha ke nya. Ba cherita Junan ku, bakih Junan nya umpau meh. Aku enda nemu tu orang ke gaga sigi sama nama ke tang bakih Kasau nya umpau ga disebut ditu. Nyadi ka enda orang nama umpau tu bakih enggau raja berani. Tang umpau nya ukai raja berani ga tang iya bakih enggau raja berani. Tang taja pia kering ga umpau ba Junan nya tang umpau enggau Kasau tu aku enda nemu kering ke enda. Tang nya bakih iya kenu ko. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu empai bepadah ke ngagai rumah jumput kia laban angka nya sigi lama diri tau ke mati laban antu laban jelu. Enda ibuh padah kin laban enti nya enggai nyadi dibalas enti antu jelu nya. Nyadi sida iya lalu mupuk bejalai. Sida serumah aja nyadi pia mega tuai rumah mulok. Lalu enggau sida iya. Nya, nya udah seminggu tu. Kenu ko. Nyadi nama dep pajak ke sida bejalai. Nyau lama kelama kenu ko cherita. Dia meh sida tu tadi lalu datai ba endur panjuk. Endur seduai tu ke manjuk. Kira nyu semak meh nya. Endur bekau ke bintu ke jelu. Kenu ko cherita. Nyadi ba bekau endur seduai tu ke bintu ke jelu ngintu babi suba enti kitai ingat bukai enda bisi meruan enti ke tunu ti dia nadai meda utai nya. Laban enti kitai ingat dulu ga ditu deh buli enggau mikai ke mati udah pala dipumpung bangkai dua iko nya tunu sida reter tua ba nya ba endur ke nunu babi nya. Nyadi dungun enggau beriak ke nitih dudi nya ukai dia mati laban nyu ke atas bukit kin. Angka nya nya empai deh temu dua iko tu bau. Nyadi kenu ko meda nya tak bisi bekau nunu babi temu kitai bekau bulu iya bukai nadai bulu babi dia enti kitai udah tunu dikerih udah temu kitai bekau. Ari nya kenu ko meda tunjing tunjing bisi dia temu apu. Ditu enu sida tu betunu ke utai suba. Pia deh ko bala sida tuai rumah mulok. Kenu ko nyadi nyu kepuas puas sida berati ke utai dia peda bekau bisi buntu untus ke atas kin niki ke atas. Nyadi bekau ke buntu untus nya ke mayuh dep peda kati ku enda deh bala sida gara ke ngayau suba bisi tujuh iko ngaga kayau anak. Nya. Bekau nya ukai tak sekali sida turun tiki nengah nya. Kati ku enda balat bekau. Sida ga endang sigi bemalam dia ngipa orang ke datai. Tak nya aja ke engka ke datai nitih dudi Dungun enggau Beriak. Nyadi meda bekau nya tak bisi buntu untus ke atas. Dia meh bala sida muluk serumah tadi lalu nitih ke bekau nya ke atas. Empai entu datai datas kenu ko. Nya baru sida meda lalat lunyung tau begemung datah din. Apu nama nya. Kada enda bulih panyuk nya din deh. Pia deh ko. Tuai rumah muluk. Laban bau mensia tu enda ke ukai bau mensia bau but tubuh sida ke udah mati enti enda ke baruh laban angin ari baruh tu ke atas. Nya kebuah sida tu enda nyium. Enti nya nempuh ari atas ke baruh tadi sium sida iya bau bangkai dua iko. Bangkai dua iko enda tunu iya ke tunu suba buli enggau mikai. Nyadi kenu ko cherita Sida lalu majak ke pejalai ke iya, angka nya panjuk sida tu bulih bulih jelu. Pia deka runding nyadi majak sida pejalai. Datai sida ba endur lunyung ke begemung nya baru sida iya meda nya bangkai dungun enggau beriak tinggal bukang aja. Apu mati meh dua iko tu deh. Sida empat tu mati magang pelaba aku. Tang kini ke tubuh. Buli enggau Mikai nadai ditu deh. Pia deh ko Muluk, peda kita tu bangkai iya ke tutu lunyung tu. Pia deh ko Muluk nyapa madah sida ke ari baruh. Mati munsuh meto. Pia deh ko. Nyadi ka Muluk lalu ngangkat ke bangkai nya laban nya nyek udah udah bau kenu ko. Nyu nadai daya muluk meda nya, meda nya baka nya aja. Nyadi kenu ku cherita sida serumah bela datai kiak magang. Nyadi meda utai ke baka nya lalu digaga sida endur ke manah-manah kenu ku kayu dep gaga sida lalu katung sida bela ngatung bela menggai panggai kitai nya dulu. Sida tu enda ngemai bangkai nya pulai laban bangkai nya nyau udah but kenu ku. Nyadi udah bala ke bela datai dia magang. Laban ke enggai ngelak ke nya lama dia meh muluk ngemai sida lalu numbak ke nya dia. Nya pendam orang kelia tu kenu ko enda ngira nya tanah pendam ke ukai tak bisi dini dini endul. Nyadi nya meh enti orang ke manah enggau pangan diri enti iya mati dia iya enggai ngemai tumbak meh enti bangkai enda lebai enggai meh nempaya nempa jelu empa utai ngapa deh. Ari nya ditumbak ka nya dia. Semuti kena belungun tang ditumbak ka nya. Nyo udah sida numbak ka nya, nya baru sida iya pulai kenu ko madah ke pulai ke rumah berumban sida iya. Dudi sida nuju rumah bukai. Sida iya lalu nuju rumah jumput. Laban ba rumah jumput tu bisi raja berani iya ke. Nama Kasau nyadi ingat kita menyadi iya suba ke nama Sebila nya udah mati laban nya meh suba ba laban munsuh ke ba rumah sida Mulok nya ke ngalah sida Mulok suba. Dia meh orang ngalah ke Sebila suba tang udah tebalas. Nyadi kenu cherita datai sida iya nyu enggau sabak-sabak meh madah ke orang ke ba rumah jumput bala sida serumah iya ke manyuk udah mati. Aruh nadai danti pulai pia ne ko. Nyadi sida pun lalu begau rumah jumput lalu ninga nya terpadah ke munsuh tadi dudi orang bukai angkat kenu ko. Kasau nya ngangkat kediri. Ingat kita kasau tu ukai tulung orang panggau kasau tu iya tu tulung turun kasau tu suba. Nyadi taja iya tulung turun iya tu enggai telih meh kasau tu depalo enda pedih. Aa nya kasau tu. Baka tulur panggau meh nya. Penegal pengering sigi bisi. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida nya begau magang lalu bepadah ngagai orang ke rumah Zam. Laban utai tu enda sigi patut dipesaup pia ke. Nyadi orang ke rumah Mulok udah empat iko nyau Bujang dua iko, Buli enggau Mikai, orang ke tuai dua iko Dungun enggau Beriak. Nyadi sida iya nadai besemaya nadai betimpuh lalu ka nitih ke bekau munsuh nya besedia magang ke engka utai ke bisi dikena. Nyadi iya laja tu enda ibuh ngira mayuh laban munsuh dipelaba ke sida iya sigi benung mulai kediri diatu. Pia deh ko. Nyadi munsuh nya nama kebuah te enda ngenatai kediri ba rumah pia deh ko te engka nya aja pinta lama. Nyadi nama deh sida lalu bejalai berumban. Kenu ko cherita, tak pejalai ngasah amat meh nya. Nyadi nyu lemai hari nyu enda depeda agi nya baru sida ngetu kenu ko. Nyadi kasau tu laban ke amat tegal kasau. Kasau bejalai nyu puah nganti sida iya. Ka kasau kediri dulu legi jauh ngai ke sida enda nemu dini enu kasau ngai kumbai rari legi. Nyadi kenu ko maya nya. Kasau nya udah ngaga endur sida ngenduh semua endur ngetu laban nemu sida datai sigi kemaya tu. Kasau udah meda pejalai nyadi kasau mupuk begaga kenu sida ngenduh nyadi sida datai lalu belelak aja kasau utai udah tembu laban kasau. Nya sida meda penegal kasau tu iya ke tulung turun baka tulung da panggau nya ga. Nyadi nama deh. Nyut pajak sida bejalai ari siti kenu ko cherita bekenya ga sida iya iya mari lemai enda peda. Baru sida ngetu laban ngerumban ka ngagai munsuh nya. Nyau bisi tiga empat hari sida iya udah bejalai tadi. Nya sida tepeda ke bekau pantap munsuh kira ke nyau baru sebaru peda. Pajak sida titih. Deh pelaba ke munsuh tu pejalai engka enda ngerumban deh. Laban nadai utai ngachau sida pia deh. Laban sida tadi agi nganti. Nyau seminggu sida nganti tujuh hari munsuh nadai datai kia nya reti nadai ibuh ke nya meh orang nya. Pia deka runding bala sida gara tu nya kebuah sida maya ke mulai kediri tenda beruman tak pemai pejalai diri pengelantang diri ati gaga udah tebalas ari nya kenu ko sida tujuh iko nya nyu bisi empat igi pala nya tiga nadai bulih. Nya nama deh hari malam tumu sida ngetu laban ke enggai ngelelak diri bala sida gara enta deh. Nyadi sida kasau enda nyau enda deh peda baru sida iya ngetu. Laban endang sigi ka nitih ke orang. Nyadi nyau kepuas puas kenu ko cherita nya baru sida iya ninga agi tumu kira iya baka kitai ke bisi jam diatu lebih kurang pukul 3 pukul 4 orang nya udah beteretuk dinga sida iya. Nyadi laban kasau ke jauh amat dulu kasau lalu nyubuk nyubuk utai ke beteretuk nya tadi. Nyadi puas kasau nyubuk dia meh kasau bisi meda orang benung begaga kenung enduh. Nyadi ari jalai nyin tadi udah bisi berapa iti endur pengenduh ga dipeda bisi menua meniga iti kini laban tiap lemai sida iya tiap endur ngetu endang ngaga endur ngenduh kenu ko nyadi sekali tu kasau meda sida iya tak benung begaga kenung ngenduh. Nyadi kasau enda begaga kenung ngenduh dia kenu ko kasau lalu majak nyubok kin. Subok kasau. Kitai nemu utai ba kampung pun kayu mayuh besai-besai. Nyadi lebuh kasau ke nyubuk kin, kasau tu ngelindung-ngelindung diri sebelah pun kayu ke besai. Teperati kasau amat ka meda pemayuh sida nya. Nyadi nyu kepuas-puas kasau nya perati, dia meh kasau meda. Ambih nya diperati ke iya. Tak tujuh iko munsuh nya dipeda kasau. Nyadi kenu ko cherita kasau laban ke enda entu ka ngayam enda. Iya agi tujuh iko nya berani kasau tu nguji diri laban iya nemu diri enggai telih deh kasau tu. Kasau lalu nyubuk belubah lubah. Kenu ko nya. Nyau kepuas kasau ke nyubuk belubah-lubah baka nya tadi. Tak ko jaku nya meh makin kitai bejimat bisi aja utai ke ngasuh kitai enda bejimat ga. Laban mata kasau majak merening ngagai sida tujuh iko ke benung beteretuk begaga ke endur diau. Kaki disingkang ke iya. Baka nya ku pejalai kasau tadi. Uji ketu kaki. Tak dindik kasau meragai ke mit ke patah eh ke ba tanah. Tak semetak patah. Dia meh sida tadi ke ngaga endur pengetu lalu ngetu mantap utai. Lalu malik ngagai endur utai ke semetak. Tak seninjik ga kasau maya utai ke semetak tadi iya lalu ngelindung tubuh ngagai pun kayu. Nyadi enda dipeda sida iya. Tang taja pia mata sida iya pia mantap pia gegining pia mantap pia gegining. Berati ke utai nya tadi takut ga sida iya. Nyadi nyau lama sida ku nya kasau tu majak ngelindung diri dia. Kasau enggai ke sida nya rari. Aaa nya kebuah kasau tu ngelalai ke empu dia dulu laban nya kira agi jauh deh tang ulih peda. Nyadi kenu ku cherita iya meh sida iya benung. Bepantap ke utai baru, kira begaga kenu ngetu. Kasau lu mupuk nyingkang baru ga belubah-lubah. Nyadi, nyu ke puas nyau semak kenu ko. Kasau tu tadi laban ke enggai kira enggai betundi agi meh, enggai nyubuk nadai utai diperati ke agi. Dia meh kasau tadi tak lalu ngechit ngagai tengah sida iya kia. Nya. Angiu semak amat pama kasau nya engkechit kia kenu ko. Nyadi sida pa lalu tekenyit. Tekenyit kenu ko. Ukai tekenyit lalu megai duko. Duko ke dipegai kena sida iya mantap utai tadi nyuka tebeleka neh. Meda utai tak bisi engkechit ngagai tengah sida kia. Nyuka tebeleka ukai tak enti kitai tekenyit tak nyintak duko lalu ka mantap nya baru kitai temu sigi sikal kering. Nyadi sida enda duko ke ba jari dipegai sida nyuka tebeleka tekenyit meda kasau te engkechit pia. Kasau perlu merak sida iya kenu ko nya. Nyadi kasau merak kasau lalu ngua pengeya peda udah kenu ko cherita kisan. Kisan dulu nembal ka. Aaa nama deh meda kisan nya udah dik tenda jugau ga bala iya ke ari rumah. Gara nya tadi. Nyadi kisan tu orang rumah Rayong kenu ko nyadi orang ke ari rumah Gara Lemada deh. Lemada enggau Tingang tadi. Nya ke besemak agi enggau iya ke engkechit tadi. Sida tiga iya Kisan, Lemada, Tingang. Sida nya lalu ngua ke duko ngagai Kasau. Tak seninjik Kasau terpantap sida iya. Amat tak nyu ba ba kulit iya nya aja duko tenda masuk ngagai tubuh. Pama duko pengayau sida tu. Iya sida iya mumpung rekung sida dungun nya suba kenu ko. Endang sekali najar nya nadai te pedih pedih nano tang meh lebuh maya ke mantap kasau kenu ko cherita. Sida iya tak meda kasau tak ngai telih. Nyadi kasau pun enda jugau maya sida ke mantap meda ngai telih kasau lalu ngulang nikal iya nyundang deh nyundang duko iya ngagai sida nya kenu ko. Nyadi enda berasai kasau ngelaban Tingang enggau Lemada. Nyadi Tingang enggau Lemada penyerebah ke dia. Kisan penyerebah. Salah tu pia deh ko Lagan enggau Peraran. Nyadi nyau udah tiga sida rebah. Dia Melagan enggau Peraran madah ke utai tu salah. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya Lagan enggau Peraran lalu ngesuh kediri ka rari nyadi seduai ka rari. Sangkuh kasau tadi lalu tikau ke ngagai Peraran kenu ko. Nyadi Peraran udah gerebah nya mayuh dengah kasau nya dia. Nyadi tebengkechit meh ngagai Peraran tadi laban sangkuh ke udah rebah kenu ko chabut baru sangkuh tikau ke ngagai Lagan udah sida iya. Mayuh rebah. Nyadi orang ke ulih ngerari kediri iya nya tuai rumah gara, Bugap enggau Chalong. Tang sida tu rari kenu ko pala enda debai. Pala iya ke ulih sida nya tadi enda debai. Nyadi ngai nyadi ngemai laban keran ka ngerari kediri. Nyadi tiga iko nya aja. Ulih lari. Nyadi empat sida tinggal enggau pala nya tadi tinggal dia magang. Nyadi nama ne laban pala nya udah tinggal enda taban sida iya kasau lu engka nya aja. Nganti bala iya ke datai. Bala iya din tadi enda nemu utai ke nyadi dia. Nyadi meda sida tiga nya lari kenu ko iya kira nyamai meh pala udah empa igi ulih iya. Nyadi pala sida sida mulok serumah enta pun tinggal ke dia iya perlu ngumpul nulung ke nya dia. Nyadi iya perlu duduk ngemata ke nya. Iya taja pia duduk dia iya sigi agi ngering diri enggai ku orang nya bisi nikal ka kia baru. Da kita nya kena ku orang ke berantu. Siko aja datai kia. Sida bapa mayuh tau enda berani ngelaban tiga iko nya nyu lari. Siko aja nya dia nya. Nyadi sida nya kenu ko cherita enda temu kini ketunga dulu ngelari kediri. Nyadi leka kitai sida Gara, Bugap enggau Chalong ke ngelari kediri. Diatu kitai nyu ngenang bala sida kasau iya ke begulai enggau kasau nya tadi. Nitihka bekau munsuh ke udah munuh sida serumah nya. Kenu ko ngerunuh bala sida muluk serumah. Nyadi nyau lama kelama kenu ko uma sia mari nya baru sida datai dia pama pejalai kasau tadi. Enda entu alah titih sida iya. Kenu ko. Nyadi nama deh kasau Datai dia, ukai kasau, bala sida iya datai dia, sida iya meda kasau nyudah duduk dia. Nyadi pala entara enda dipeda sida iya, kasau laba ke duduk dipeda, utai ke udah rebah enda enda peda sida iya. Puh, dia deh ngetu utai nigat, ditu deh nganti kami pia. Pia deh ko. Nyadi sida iya meda rangkal langkau ke endur ngenduh ke digaga enti empai entu tembu udah bisi meh nya digaga tang empai entu tembu. Nya ukai digaga kasau. Nya digaga bala sida gara enggau bala sida rayung tadi. Kenu ko. Nyadi maya nya sida iya meda utai nya udah bisi amat laju deh bejalai tadi igat kati nadai tetemu ke orang nadai tepeda ke bekau orang deh. Pia ko sida iya. Neh. Tau enda meda enda ati berati ke utai ke rebah begaring-garing dia. Sida nyu berati ke kasau. Kenu ko cherita. Bisi meda pia nya deh. Pia deh ko. Kasau, sida enda entu meda engka nya lindung. Sekali nyu bejalai sida semak ngagai kasau ke nya baru sida iya bisi meda utai nyu betegaring. Empat iko. Nya baru sida iya meda amat pama laban deh igat. Nya baru iya. Au empat iko sida iya neh. Pia deh ko. Uhh. Nadai enti ngalau iya. Pia ku kasau. Sida iya enda mengalau. Ngalau bala kitai. Tu tebalas iya empat sama empat. Pia ku kasau. Neh nasib amat. Lalu empai datai ga kami te nyunda empit laban dik. Pia ku sida iya. Nya meh. Aku tu pedih amat ati ku tu pia ku Turai Mulok. Enti aku te sertai dik datai tadi. Nyu minta lak ke dik aku. Pia deh ko. Siko pama meh. Eno mantup medih ati tu. Pia ko Tuan Rumah Mulok. Tau kati ko enggau utai nya udah magang. Sida ke dia kenu ko enda liat ati. Nyu bela midan nyipak meh ke mantap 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 bangkai ke udah mati enta deh. Nya nama pala nya udah dipumpung kasau. Udah diulih kasau. Nyadi pala sida serumah sida mulok serumah ke ditaban ku nya tadi udah diambi kasau dia magang. Nyadi nyu lapan semua pala dia. Nyadi kenu ko cherita sida lalu duduk dia nyu berandau enggau kasau. Nya baru kasau becherita utai ke amat tiga iko enda ulih ngelari kediri. Awak ke nya. Pia ko kasau. Ngambi ke ila kitai dudi hari nitih ke nya ngiga nya ngambi bisi ke nyadi ke peransang kitai laban kitai ingat ke sida nya udah mungkal kitai udah munuh bala kitai bisi peransang kitai datai kin baru ila. Enti enda pia nadai ke peransang tu udah chukup metu endur kitai bala empat sama empat pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita pala nya tadi pala sida serumah nya lalu sida serumah nya bala sida suntik sida mulok sida sandai nya ngemai pala nya pulai kenu ko. Nyadi pala munsuh nya tadi iya ke empat igi nya tebai kasau magang-magang. Nya. Nyadi bakih kasau nya bisi enggau amat bisi bakih nama umpau ke tu. Bisi enggau ke tang sebaka enggau sida bukai nya. Ini enda anak sapa enda laban aku nyu baru tepeda ke nya anak sapa tu. Nya nang sigi sida serumah nya dia nya. Nadai ga suba aku meda orang bujang ditu nama nya. Temu ku orang bujang ba rumah sida jumput tu suba Embra, Manau, Baran, Umpang enggau Nyuak. Aaa nyadi. Nganti ba tusun ka datai kitai nemu sapa umpau tu ke bebakih enggau kasau tu tiba tiba bisi ba ba tusun tu. Nyadi ila kitai meda. Nyadi nama deh sida iya pulai kenu ko nyadi sida iya pala nya tadi iya ke debai kasau debai pulai ngagai rumah sida empu nyadi iya nya tadi enggai nyadi ngetu dia orang bukai niki ke pala bala sida serumah nya ba rumah. Ba ba rumah sida muluk dia kenu ko. Nyadi pala iya ke empat igi bala sida muluk serumah suba. Enti kita ingat dua iko suba ditumbak sida iya ba endur dua iko nya ke pala dungun enggau dungun enggau beriak suba tubuh bisi temu. Betumbak sida suba. Kenu ko cherita. Nyadi pala Dungun enggau Beriak nya betumbak sida dia baru ba endur bangkai Dungun enggau Beriak. Tang pala Buli enggau Mikai laban tubuh seduai enda temu nya debai sida pulai pulai terus ke rumah suba. Nya ba pengawa sida tu ke mulai kediri udah ke ngagai munsuh nya tadi kenu ko. Nyadi pala iya ke ulih kasau pala munsuh nya tadi debai kasau pulai. Nyadi kasau nganjung nya pulai kin dulu nyadi sambut orang din udah nya baru kasau mansang baru ngagai rumah mulok enggau sida iya kira enggau orang berandau dia meh nya laban bisi penusah iya sigi enda ngeleka ke nya. Kenu ko nyadi orang rumah ansam kenu ko lalu ngetu dia ba rumah sida nya enda mulai kediri ngagai rumah sida kin dulu agi nama nama utai ke dikerandau ke sida dia meh nganti udah tembu pengawa semua aaa nya baru sida mulai kediri. Nya tembu magang utai ke diintu sida dia nyau kira ngenyamai ke ati orang ke ba rumah ba rumah mulok nya laban sida tu suba enda jauh orang rumah mulok tu enggau rumah jumput deh. Tu udah dalah ke orang din suba bai sida jumput pindah kia deh bai sida kasau pindah kia. Nya kebuah sida tu enda jauh nyamai endur berundang kin kitu deh. Kenu ko nyadi pia mega sida ensam tu nyadi nadai entu tusah ne sida babas ke pangan diri. Nya nyadi maya nya. Sida tu tadi nyu kin kitu malam nya laban nya mengenang utai ke bisi penusah baka orang ke tusah nyengai orang mati baka nya meh nyengai pala dua iko nya laban dua iko nya nadai temu tubuh pala aja dua iko suba udah bisi ditumbak ke nyadi pala dua iko nyin pun tumbak ke din baru nyadi kenu ko cherita sida iya nyu udah nya disengai. Pala dua iko nya ditumbak sida taja penda temu tubuh ditumbak sida iya. Nyadi tubuh nya digaga sida utai bukai meh nyadi ke tubuh nya. Nyadi kenu intu sida enda intu manah nyadi ketas sida ulit udah temu ngetau ulit nya baru sida tu. lalu bisi berunding ka ngayau ngagai menua munsuh laban sidi aja bekau nyekin dep pelaba ke enda iya bangat nadai dep peda deh tentu bisi dep peda bekau pantap sida ke ngerari kediri pia deh ko runding sida tu tadi nyadi kasau penyu isin meh laban iya ke udah bedengah nyadi kenu ko cherita bakih iya ke nama Umpau bakih kasau ke nama Umpau nya tadi laban iya anang baka orang bukai nya. Nyadi enda nemu bakih nya sapa nya ila kita meda. Iya pen ka enggau orang ga suba nadai aku nemu iya tu ke bisi bakih nama umpau de enggau orang dia nyadi sekali tu. Nyadi ba tu kenu ko cherita iya pen keran ka enggau ngambi ke baka kasau pia ne ko enti ngayau sekali tu. Nyadi iya keran ka enggau orang ngayau enti ka nurun ngayau umpau tadi teperansang laban bala bukai nya meh nya jam kitai pen madah umbas nya. Anang dek meransang orang agi pia ku iya ngetu dulu. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga sambung iya sapa umpau tu ila ka enggau nama umpau tu. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 10 leka aku ditu. Nyadi tusun ke 11 ninga kitai baru uhh pegila nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi deka datai ka aku ngagai kita sekali tu. Nya ajar aku meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.